Bwrwi bo naithok bwle. Moi se malai kok sai ma nainai. Ma gosiya khe nok direct lang thangma chak. Naithok sukha pa bwkha dikhiliya bono naiwi. Direct bwkha sing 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 si pa. Naithok sok hano. Thwi hamle pa sai ma nainai jepkhe no sai ma nainai. Tama sati lang dada. Khana phano kwrwi phano jisi bwle. Teisa khana mochok to ako. Teisa sagra le. Ang le teisa khana mochok to ha. Teisa sagra le dada. O mungsa hamle nono ba. Tamani khana lang ba. Mungsa hoya ang ha achuk tong le. O achuk phaigra da ko gana go. Tongthoya hai kok sai tonglaigra ka gari naising tute. Achuk phaidi. Aro. O hai de dada. Bai kisa kok sama khe khana khe ba. Hai chwng naiya khe tama sa hi khe khana pore khana pore khe khana khe ba. Achuk nai khe achuk kok sai tonglaima khe achuk kok sanai khe mungsa wngya dada. Nini biyang ni wnglang ba bo para ni wnglang ba. Nini bumung le twma bo? Twma rok nini bumung sagra le? Nini bumung khna muchung tongkha bwle. Para ni bumung sai khna rwgra di da ko. Ai khe ulo bumung sai khna rwdi ko. Ani para ni bumung hwnkhe Tirisa ko. Ani bumung hwnkhe Puja hwnjago. Bumung Puja ka, kani khna la dada. I khna la ha. Ba ni bumung bo khna thokma se bwle. Mwkhang bai gorom bai wngwi bumung pura khna thokha. Mwkhang bai khorang bai nini je bumung bai. Belai mwchangjak. Nwngbo naithogo nini bumung khna thokha. O, ang kok thaisa nono swngnai khe nwng jodi jolino, jodi jolino sagra le. Joli, joli, nwng joli khe ba ang sai tongnai kha. Tamni jolinai bo joliya sadi twma ba, twma kok ba joliya sadi. O, ang le nono first nugo phuru si. Bwkhago si mungsa chong tong hamle, nwng twma rok hwngo ta, nwng le jodi joli jano ta. Ang first nukphuru sajak la hwnkhe apa bwrwi ba sarak liya ko. O hai de, wngdi khe nogo thanglai sinai no, chini nogo thang phano chak. O hwnkhe achuk di, pai ha nok bising. Achuk bai di, seat o. O, hwnkhe a norok bahai wngjak lang sagra le do kisa. Ba kaham bwle tongthothok bwle bisi haya wngya kaham asi.